Blanche-Neige et les 7 nains. Il était une fois une reine au grand cœur qui vivait dans un château blanc comme la neige, entouré d'une forêt enchantée. Par une journée d'hiver, en regardant les flocons de neige tomber à travers sa fenêtre, la reine se mit à rêver. Elle vit des enfants jouer dehors dans la neige. Elle ouvrit la fenêtre pour mieux les voir. Mais un coup de vent emporta aussitôt le mouchoir qu'elle tenait à la main. Le mouchoir alla se poser sur la tête du bonhomme de neige que les enfants venaient de faire. Les enfants saluèrent la reine pour la remercier. « J'aimerais tant avoir une fille, moi aussi, à la peau aussi blanche que la neige, aux lèvres rouges comme des cerises et avec un grand cœur. » Les mois passèrent et le souhait de la bonne reine finit par se réaliser. Après une longue attente, elle mit au monde la plus jolie petite fille qu'on ait jamais vue. Le roi et la reine décidèrent de l'appeler Blanche-Neige. Mais leur bonheur ne dura pas bien longtemps. Alors que Blanche-Neige était encore une petite fille, la reine mourut et s'en alla rejoindre les étoiles. Au bout de quelques années, le père de Blanche-Neige se remaria avec une femme nommée Grimhilde. Subjugué par la beauté de la nouvelle reine, le roi ne se rendait pas compte qu'elle était arrogante et pleine d'orgueil. « Miroir, miroir, mon bon ami, dis-moi qui est la plus belle du pays. » Vous, ma reine, vous êtes sans conteste la plus belle de tout le royaume. Bien sûr, il ne peut y avoir de femme plus belle que moi. Blanche-Neige grandit et devint une ravissante jeune fille. Son père, le roi, dut partir pour un long voyage avec ses gardes. Il fit ses au revoir à sa fille. Ne pleure pas, Blanche-Neige. Je reviendrai vite. Un jour, la méchante et orgueilleuse reine Grimhilde fit venir son fidèle chambellan, Duncoff. « Duncoff, découvre mon miroir magique !» Le vieux Duncoff était maladroit et se fit tomber le tissu qui couvrait le miroir sur la tête. « Imbécile, sors d'ici tout de suite !» La reine s'admira dans son miroir et demanda « Miroir, miroir, mon bon ami, qui est la plus belle du pays ?» Et le miroir magique lui répondit « Malheureusement, ma reine, vous n'êtes plus la plus belle du pays, car Blanche-Neige est devenue plus belle que vous. » Grimhilde était furieuse. « Non, impossible, je n'accepte pas qu'une autre soit plus belle que moi !» Tout le château sembla trembler sous l'effet de sa colère. La méchante reine n'avait qu'une idée, détruire la beauté de Blanche-Neige. Elle fit venir le plus habile chasseur du royaume et lui ordonna d'emmener Blanche-Neige dans la forêt enchantée et de la tuer. « Et tu me rapporteras son cœur. » Blanche-Neige faisait confiance au chasseur et l'accompagna sans difficulté dans les bois. En chemin, elle vit un oiseau blessé sur le sol. Blanche-Neige ramassa le pauvre oiseau pour soigner son aile blessée. Derrière elle, le chasseur en profita pour s'approcher sans bruit et dégaina une flèche pour abattre Blanche-Neige. Il tendit son arc, visa la princesse. Mais en voyant la jeune fille prendre soin de l'oiseau blessé, il comprit combien Blanche-Neige avait bon cœur et décida de l'épargner. Elle m'a ordonné de vous tuer, mais je ne peux me résoudre à ôter la vie d'une personne aussi bonne. Quoi? Qui voudrait m'ôter la vie? La reine Grimhilde. Vous devez fuir et aller vous cacher. Pour ne pas éveiller les soupçons de la reine, le chasseur abattit un sanglier sauvage et rapporta au château le cœur de l'animal afin de faire croire à Grimhilde que la princesse était morte. Terrifiée, la jeune fille s'enfuit dans la sombre forêt. Elle courut dans la nuit, entre les branches qui lui barraient la route et les chauves-souris qui volaient, jusqu'à ce qu'elle fût épuisée.
À bout de force, elle se laissa tomber contre un arbre et s'endormit dans le froid et l'obscurité de la forêt enchantée. Quand le chasseur rentra au château, il alla directement trouver la reine. « J'ai obéi à vos ordres, Majesté. » La reine Grimhilde prit la boîte et examina le cœur. Pensant que Blanche-Neige était morte, elle fit résonner son rire maléfique dans tout le château. Le lendemain, au lever du soleil, Blanche-Neige se réveilla au cœur de la forêt. En ouvrant les yeux, elle découvrit une adorable petite maison, au milieu d'un joli jardin entouré d'une petite barrière. Elle observa les petites fenêtres et vit une clochette suspendue devant une petite porte en bois. Elle sonna la cloche, mais personne ne répondit. Et quand elle voulut frapper à la porte, celle-ci s'ouvrit aussitôt. À l'intérieur de la maison, tout était si petit qu'elle avait l'impression d'entrer dans une cabane d'enfants. Des petits bols, des petits couverts, des petites tasses. Elle trouva même un petit bol de soupe. Elle avait tellement faim qu'elle le mangea entièrement. Puis elle s'allongea sur un des petits lits et s'endormit. Non loin de là, les propriétaires de la maison finissaient leur travail dans la mine et s'apprêtaient à rentrer. Dès qu'ils arrivèrent chez eux, ils se rendirent compte que quelque chose s'était passé. Ils marchèrent doucement et se mirent à chuchoter. Chut. Oh, quelqu'un a mangé de mon pain. Quelqu'un a mangé tout mon bol de soupe. Et quelqu'un est en train de dormir dans mon lit en ce moment. Oh! Quelle ravissante jeune fille! Oh non! Attention! Je l'ai. Faut pas que ça se casse! Oh, attendez, je l'ai attrapé. Laissez-moi faire! À moi! Oui! Oh! Oh, chut! Elle est réveillée! Elle s'est cachée sous la couverture! N'ayez pas peur, jeune fille. Nous sommes les 7 nains. Je suis prof. Et voici joyeux, grincheux, curieux, simplet, timide et dormeur. Eh bien, moi, je m'appelle Blanche-Neige. Je vous demande pardon d'avoir dérangé votre maison. Blanche-Neige leur raconta tout ce qui lui était arrivé. Et les nains furent désolés d'entendre son récit. Ils lui proposèrent de rester avec eux, dans leur petite maison. Mais à une condition. Nous adorons les chansons. Avez-vous une jolie voix, princesse? Je m'appelle Blanche-Neige. J'ai dû m'enfuir du château de mon père. Je regarde le ciel et je parle à ma mère qui a rejoint les étoiles. J'ai trouvé dans cette forêt un peu de joie et des amis qui veillent sur moi. Et je reprends espoir grâce à eux. Je sais qu'un jour nous serons